ele go sefapano mo dibitleng mothei wa kereke kereke theilwe ona mokhalato memodihu Amen, I hope Bishop wa Shegofatsa are amogele tshegofatso ya morena ka dipelo tse di dumelago morena a go boloke a go shegofatse a go boloke morena o phadimišitse sefatlhego sa gagwe a go gaugele morena a go emisitse sefatlhego sa gagwe mena go fe khutso ka go sa felego amen.